Hi? Sidu Bhogoban Buddhore ekkore hub ador guri tullon noi tara. Bujje guri dijone de. Bhante. 3 mas song Buddho sidu borsabas gojje, tara dan onumodon grohon guri gurai. Bhante. Tar pore sikke dikke di dai. 3 mas guriye bujje guri bole ekku dine mojjot. Ekko rubo hurot tullon, ekku dine mane jaleyon tara. Mui do siyen siyong. E suni na, ekku mui tore muri hong. Para hoyong, mui Bhante. Tore hong. Bhante. Pore ekku rubo hurot tuli jaleyon de. Bhante. Te Buddho bole se roye, mane jotokkon porjonto sej noi. Te ses mes sej oi jai, hiyongot jekke jelak Buddhottun bijor gollak, Bhogoban, te ei bujje buri dijone 3 mas porjonto Buddhore seba gorilak, bhikkhu songhore seba gollak, Bhante. Dan dokkine gorilak, tole morine hudu jelak tara? Bhante. Iyot Bhogoban Buddho uttor dede bhikkhugunore, bhikkhugon, ei tara emon ekkan jagat jeyon, morine je jagat jele moron no oi ar para. Ei nirbanot bole jeyon sigun. Nirban, bah. Sigun bole Bhogoban Buddhor purbo jonmor ma babi lakke sigun. Bhante. To haje tara hi nang hoide sidikke guri kormo gojjon, sidikke guri tara biyog oyon, noni? Bhante. Te ikkine hoda olode Buddho dokke ami tumi hono paromibar noi. Bhante. Toi amar tomar bekkunor khetre hono Buddho dokke noi, tara dokke noi siyen. Bhante. Ikkine mui senotte hongotte, to ontoto je iddurot baji agoj, Bhante. Bhante. Je eto jor boiyer je jai accident oi jai. Bhante. Tarporeyo je baji agoj. Bhante. Iyen olode totte birat punyo hitte hongor. Bhante. Ekdin judi bajoj, ekdin do no uri paribi. 1 bojor bajile 1 bojor do no uri paribi. Edikke guri jedok din bajoj, Bhante. Sedok din tui dole guri dhormoan tui rokke guri paribi. Bhante. Ontoto tui dhyan bhabona guri par ba no par. Bhante. Din mane jodi benne ekbar, belle ekbar Buddho batti duri duri bhabona guri paroj. Duong, Bhante. Siyen bohut obo siyen. Sagor obo siyen. Je benne duk jalang belle. Gorom. Benne ekbar tui Buddho batti dhoribe, belle ekbar dhoribe. Dibucchiyo gorom otto otto. Tarpore bondona gori, dibar gorleyo sagor obo. Dibucchiyo pani donge ai Buddhore. Pani de ba no de, tui pani dena, song dena boro hoda noi. Bhante. Ui je hi nang hoide iya, iti pi so bhagavā arahang jigun mane gunun agon Buddho dhormo songho. Aro, Bhante. Ei sigun jobi parleyo sagor obo. Bhante, te mui aro ekkan hoda hong. Mui degi appo jekkene tar poran jon loi, iyune iye gotton. Mui sekkene jeinei je ta mukkan ar ini no sang, ta dagedi haspatalot to. Ta dagedi jeinei je, "O, Riki appo, Buddho ho, dhormo ho," hoyong de. Sokkatte motamoti, ekku sutte. Buddhor noi gun, dhormor soi gun, songhor noi gun, ho, hongor. Te ei ekkere ekku sutte honi jeyongoi, "Iti pi so bhagavā arahang sammāsambuddho vijjācaraṇa sampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti." Puri ekke anore bekkun udong, Buddhor noi gun, dhormor soi gun, songhor noi gun, hone sadhu sadhu gujjong. Te ei sekkene guri dong, te hi sunye goi mone hoi. Sunibo, sunibo. Bhante, te mui Facebook-ot piyonge, hi bidiredi 24 minute na hodok lage poranan jade goi. Sokkunottun, hananittun, huttun huttun. Sokke hintu iya, iya on doi, oi dega yo no jai, suno.